الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. أما بعد. Saq tiang hormati, tiang muliakan para dane-dane tuan guru, para asatiz asatizah, tokoh agame, tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame-tame ngiring bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ngicanin pelungguh tiang niki umur serte kesehatan, sehingge pelungguh tiang pulih rauh leq taoq saq mulie niki untuk bersama-sama mentakarrubkan diri tiang pelungguh tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sendeqman termasuk pembicaraan tiang pelungguh masalah sembahyang. Tiang beketuan leq pelungguh sami. Leq dalem masalah apabile dengan nike azan leq masjid, tempuh kene Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napi taoq wajib nike, apakah eat jawab azan nike atau eat lalo ulang, eat gaweq sembah? Coba mbe taoq wajib? Jawab a. Mbe tame jawab azan? Hah? Mbe kene jawab azan saq wajib nike? Apakah eat jawab isiq suare doang atau eat jawab isiq pegawean? Hah? Jawab isiq pegawean saq wajib. Arti napi, para jamaah sekalian, setiap tiang pelungguh tepanggil dengan panggilan Allahu Akbar, tepanggil nike tekene, pade dateng ke sembahyang, muni marepot nike. Laguq lueqan tiang pelungguh ndeq muah jawab. Termasuk tiang pelungguh nike berdose beleq setiap hari. Nah, berembe jalan keluar nike adit sendeq mauq dose? Niki saq perlu. Tecontohan leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq waktu sopoq saat, araq sopoq sahabat saq teparan aran Ibnu Ummi Maktum. Dengan nike ie bute. Beketuan tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apakah wajib ke lalo sembahyang dait jok dengan saq azan nike?" Rasulullah pertame bejawab, sengaq dengan nike bute, "Ndeq wajib." Wah saq bejawab kene ndeq wajib, teketuan malik, "Apakah mum dengah azan?" Bejawab dengan nike kene, "Muk dengah azan." Lamun dengah azan jaq, wajib lalo sembahyang mbe saq taoq dengan azan nike. Sengaq kembeqn, para jamaah sekalian, Sengaq panggilan sembahyang nike adalah panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari setiap tiang pelungguh dengah azan, wajib pengelalo ojok masjid embe saq taoq dengan azan, lamun ndeq taoq ngunit jawab. Contoh tiang pelungguh, saq membikan siq tiang pelungguh tentu enggak nunit jawab kena la haula wala, ie unit jawab ya ape ndeq? Nah, lamun ie unin bejawab iliq azan nike, para jamaah sekalian, setiap dengan azan, pelungguh mendeq taek ojok masjid, merdose tiang pelungguh. Salaq jawaban nike. Arti keliru entan jawab azan. Mun napi unin ndeq jawab azan jalan keluar. Jadi setiap tiang pelungguh jawab azan nike kena la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, padahal side seger, side sehat. Laguq kembeqn serian begutu tebalen dait me ojok masjid. Laguq unin jawab azan baruq la haula wala, ndaraq daya upaya ngunit jawab azan laguq side sehat. Ngajaqan tojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie langan teberdose lamun ndeq lalo jawab azan nike isiq pegawean. Nah, ngumbe jalan keluar mangkin adin sesetiap dengan azan nike timaq te ndeq lalo ojok masjid, gugur pileq dose nike, jawab azan nike kena demen kena hayya 'alas shalah, jawab kena insya Allah. Jari lamun jawab kena insya Allah, para jamaah, ndeq teberdose. Lepas dari lamun temampu, insya Allah, lamun tekican siq Allah Ta'ala. Nah, lamun tiang pelungguh sekedar menjawab kena la haula wala quwata illa billah jaq, padahal tiang pelungguh sehat, tiang pelungguh ndaraq gaweq mele bale misal, momot misal, berdose te ndeq lalo laiq taoq azan nike. Jari usaheang para jamaah sekalian, lamun dengan azan kena hayya 'alas shalah, jawab itu kena insya Allah, adit keluar iliq pegawean dose. Para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun iliq minggu julu, tiang beketuan iliq pelungguh sami masalah saq mbatalan-mbatalan sembah. Sengaq walaupun para jamaah sekalian kuat nuntut ilmu, misal, kuat telalo ngaji, laguq ndeq tuah bicara masalah tata cara saq sejelo-jelo, lebih sering tebicara masalah kelebihan, kelebihan, kelebihan doang. Kelebihan beramal, kelebihan sedekah, laguq care saq kewajiban sejelo-jelo mut lupaq embe tata care saq solah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesebutan isiq ulama masalah saq mbatalang-mbatalang sembahyang nike, manik ulama araq 11 macem. Embe saq 11 macem nike? Saq pertame manik ulama, wallazi yubtilu bihis shalah ahada asyara sayyi'an, manik ulama. Saq mbatalang-mbatalang sembahyang nike araq 13 macem. Saq 13 macem nike, para jamaah sekalian, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik iliq solat fardu maupun iliq sembahyang sunat. Apabila terjadi saq 13 macem nike, berarti sembahyang tiang pelungguh ndeq mesah. Mbe saq pertame manik ulama, al-kalamu amdan, dengan saq berkata-kata secara sengaja. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna hazihis shalah la yuslahu fiha syai'un min kalamin nas," manik Rasulullah. Sengaq leq dalem sembahyang nike ndeq cocok, ndeq pantas sesuatu yang akan berbicara dengan manusia. Jari saq pertame saq batalang sembahyang nike adalah berkata-kata secara sengaja. Arti napi para jamaah sekalian, lamun ndeq sengaja, jaq ndeq batal sembahyang. Mbe kenen saq ndeq sengaja? Misal lupaq. Lupaq tebaruq, leq dalem tiang pelungguh misal sembahyang berjamaah. Imam nike due rekaat entan, semisal sembahyang Zohor, mun salam. Lupaq. Yen lupaq nike tetegur wah saq isiq makmum. Kene due rekaat entan sembahyang baruq unin tekene isiq makmum. Langsung nenget imam nike, langsung sambung sembahyang. Jari lamun maraq nike care lupaq, ndeq batal sembahyang karena lupaq. Kecuali apabila perkataan tiang pelungguh nike lebih dari enam, sampai enam kalimat atau enam perkataan. Mbe kenen enam perkataan? Pertame, misal, ya, contohan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada suatu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang asar. Yen selesai sembahyang asar Rasulullah, araq due rekaat entan. Mun lampaq Rasulullah, demen wasalam due rekaat, mun teketuan isiq sahabat, "Ya Rasulullah, aqasartas shalah am nasaitan?" Eh Rasulullah, ape mun kasar sembahyang baruq atau lupaq? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La qasartu wala nasaitu." Ndeq kasar, manik Rasulullah. Berarti wah due kali perkataan. Malik, Sayyidina Ummi Maktum aparan. Beketuan sahabat malik. Rasulullah beketuan tipaq sahabat. "Eh, para sahabat," manik Rasulullah, "benar yang dikatakan oleh sahabat ini?" Wah, telu kali, wah. "Benar, ya Rasulullah," unin bejawab malik sahabat nike, wah, empat kali percakapan. Nah, yang kelima, langsung Rasulullah malik bait saq due rekaat. Arti napi para jamaah sekalian, arti lamun telupaq jaq kanggo perkataan nike sampai lime kali percakepan kanggo tesambung sembahyang temah. Lamun telupaq. Nah, laguq lamun ndeq lupaq jaq, araq sehurup doang kalimat sugul eleq biwih, eleq waktu tiang pelungguh nike sembahyang, batal sembahyang tiang pelungguh. Niki saq pertame. Saq kedue saq batalang sembahyang. Wal amalul qasir, manik ulama. Pergerakan-pergerakan saq lueq. Mbe kenen amalul qasir? Lebih dari due kali pergerakan. Aniki taoq masih kelemahan tiang pelungguh, masih sanget isiq entengan, saq ndeq sengaq ndeq taon, ndeq teman taon kenen, mbe kenen pergerakan niki. Saq termaksud dengan pergerakan niki, para jamaah, eleq dalem tiang pelungguh saq sembahyang. Jadi dalam pergerakan nike ndeq terekeng sekeq doang napi aran, sekeq anggota badan tiaq bergerak, ie ampun neq sampai telu kali pergerakan, ie ampun neq patah. Misal, contoh tiang pelungguh mangkin. Tiang pelungguh nike telu kali telu, araq telu bergerak sekaligus anggota awak. Laguq sekaligus bergerak saq telu nike, walaupun jaq sekeq-sekeq, batal sembahyang. Mbe kenan? Misal mangkin sembahyang. Allahu Akbar, sembahyang. Bareh bergerak ne telu. Mbe kenan bergerak telu? Ngaok temisal. Ngangkat ulun temisal. Wah terekeng sekeq pergerakan. Terus angkat imen, wah due pergerakan. Jari sekeq anggota terekeng, sekeq anggota otak, misal dait imen, wah terekeng due kali pergerakan. Ndeq hanya sekedar sesekeq anggota nu bedoang bergerak telu kali, baru enteparan aran telu kali berturut-turut. Nah, ie ampun lamun tiang pelungguh sembahyang nike adit momot mecuh care mbe entan waktu entesaq enggaq nileq pergerakan sembahyang nike doang, ie taoq kanggo bergerak. Contoh, misal tiang pelungguh mangkin tesunatan ileq tiang pelungguh angkat ime ileq dalem sembahyang nike araq empat taoq sunat. Mbe saq empat? Saq pertame, ileq takbiratul ihram. Niki sunat angkat ime. Saq kedue, waktu meq ruku. Saq ketelu, waktu iktidal. Saq keempat, tuis ileq tahiyat pertame. Nah, selain isiq nike, mangkin tiang pelungguh misal ie mauq serekaat, nggih, sembahyang. Demen wah sujud saq serekaat nike, langsung tiang pelungguh angkat. Angkat imen tiang pelungguh niki wah due bergerak. Malik ke belakang ojok niki. Berarti pire kali pergerakan? Empat wah bergerak. Berarti sembahyang tiang pelungguh batal dengan sendirian. Ndeq perhatian nike. Mun paran saq sekeq nike doang yaq bergerak, baru aran batal. Ie pun araq sunah, araq wajib ileq dalem sembahyang nike. Ie pun tesunatan nike berarti lamun begawe ileq sembahyang angkat ime, ileq luah begawean sunat nike berarti termasuk pergerakan awak tiang pelungguh nike berarti batal sembahyang tiang pelungguh. Perhatian nike. Demen soq ngene misal biase Allahu Akbar langsung tiang pelungguh. Setiap rakaat nike langsung ngangkat ime. Lalu empat kali pergerakan. Berarti sembahyang tiang pelungguh batal. Nah, jadi niki saq kedue, saq batalan sembahyang nike tiga kali pergerakan berturut-turut. Nah, sementara pergerakan berturut-turut ileq tiang pelungguh biase demen yaq bersap atau biase demen yaq pindah ileq sap kene tiang pelungguh misal enggaq mun paran pergerakan berturut-turut niki ndaq. Jadi saq termasuk aran pergerakan berturut-turut nike selapuq anggota awak tiang pelungguh saq bergerak. Andin begerak naen bareng, misal begerak naen yang pindah bersap. Care mau pindah bersap. Mun bergerak niki endah dait naen, berarti wah batal sembahyang tiang pelungguh. Sengaq napi? Atau sekali ne angkat niki, mun peni wah telu kali jari niki bergerak. Pertama angkat bergerak, ojok ketu bergerak, ojok ketu bergerak, batal sembahyang. Berembe entan mau pindah, lamun mele maju atau mundur berpindah dia, ndeq payah angkat, langsung sekali. Berarti tereke sekali, ngambil mundur menu ndeq payah angkat. Lamun payah angkat, maju malik, batal sembahyang. Ie ampun teparan aran tiga kali pergerakan berturut-turut. Niki leq saq pertame, ie ampun tekene wala al-amalul kasiril mutawaliyat, manik ulama, pergerakan saq lueq secara berturut-turut. Namun gambaran si ulama ini dalam kitab mengatakan, haraka ra'sahu wa yadaihi, bergerak no otak di dalam sembahyang, wa yadaihi, dait due ime, wa yuhsabu zahibal yadi, terekeng ime, wa audatiha, kembali tulakang ime baruq terekeng, wahidan wahidan, terekeng sekali-sekali. Mbe kenan terekeng sekali-sekali? Maraq baruq terekeng sekali waktu mangkat ime mojok atas. Dalam keadaan ndeq nyangke tesunatan. Allahu Akbar, terekeng sekeq. Berarti due angkat ime terekeng, tulakang malik, wah liwat oleh tel, berarti batal sembahyang tiang pelungguh. Hati-hati. Ie ampun tejelasang nike entan saq sunat taoq angkat ime nike araq empat macam. Lebih dari nike ie pemangkat ime, batal sembahyang tiang pelungguh. Ie ampun bekene amalul kasiril mutawaliyat, perbuatan, pegawean saq lueq, saq berturut-turut. Saq selanjut, saq batalan sembahyang wal hadasu, batal wudu. Jari lamun batal wudu, berarti otomatis sembahyang tiang pelungguh batal. Ini dalam tiang pelungguh mangkin batal wudu imam. Niki perlu diperhatikan. Batal wudu imam tegenti isiq makmum. Demen wah batal wudu imam, imam nike en angkat ime, kan? Atau en sompel irung. Nah, bareh sendeqman tegenti imam nike, mun pindah imam, sendeqman araq penggenti ni imam nike, ie isiq makmum, misal ndeqman araq penggenti ni isiq makmum nuliq muri, mun pindah imam nike, batal sembahyang selapuq saq jari makmum. Jari berembe entan, adin saq wah araq penggenti ni imam nike, baruq pindah lain, penggenti ni imam nike, baruq pindah lain imam. Niki care tiang pelungguh lamun eaq salin imam. Nah, laguq bareh lueq misal begenti ni imam. Imam saq uleq muri, adin saq paye bae yaq lalo, ojok to taoq saq nganjeng imam, ndeq tesaratan menu care dengan genti imam. Mbe care? Walaupun saq imam makmum nike sekedar maju sekediq, eleq taoq saq nganjeng, masih jari, masih cukup. Ndeq tesaratan yaq lalo taoq saq nganjeng imam nu doang, tain yaq begenti. Nih, lamun yaq genti imam. Atau misal ndeq naraq doang. Saq eleq murin imam nike ndeq naraq doang yaq begenti. Ndeq naraq bani misal ndeq naraq tao. Kanggo begenti imam nu siq to. Barang sap-sap saq muri. Sengaq kembeq, sengaq ulama bemanik, imam nike maraq teumpamean pengarat bembeq. Pengarat bembeq nike mbe-mbe ruleq, mbe-mbe taoq nganjeng, kan. Niki menurut pendapat imam-imam saq mazhab Syafi'i. Ie ampun enteng entan tesuruq gaweq laguq adeq taon care saq perlu. Jari saq selanjut, wa hudusun najasah. Selanjut saq batalan sembahyang nike kenaq dengan najis. Najis nike araq due macem. Araq saq basaq, araq saq kering. Nah, lamun kenaq najis dengan saq sembahyang nike isiq najis saq basaq, jaq langsung batal sembahyang. Nah, lamun bakat isiq najis kering, misal betai isiq belencek, lamun ngoneq tain belencek nike wah kering, ie ampun geriq, misal, ndeq batal sembahyang, bau langsung tete. Nah, lamun basaq jaq, ndeq kanggo teteteh, lamun basaq jaq berarti langsung batal sembahyang. Niki lamun saq kelime baruq hudusun najasah. Saq kelanjut, wankisyaful aurah, manik ulama, yakni terbuka aurat. Niki sesering terjadi eleq, terutama eleq jamaah bini. Saq terbuka aurat. Eleq jamaah bini sering dengan sembahyang penggitan ke nain. Bareh tebaraq siq dengan deh, nain ke penggitan tie, ie pun poset-poset kerisaq. Inu wah batal sembahyang. Batal. Asalkan kepenggitan aurat nike batal sembahyang kecuali, mbe taoq kecuali, lamun kepenggitan aurat nike disebabkan karena angin. Lamun tetiup isiq angin aja. Kanggo tutup malik. Nah, laguq lamun selung-selung kepenggitan, misal konteq laloq telekung, mun kepenggitan nae, bareh mun tutup, demen tebaraq mun tutup. Wan saq tebaraq nu doang wah batal, harus sembahyang ulang malik. Laguq abot bareh tetusuk tutup. Isiq abot. Niki termasuk yang membatalang sembahyang, yang pun terkena wankisyaful aurati, yakni terbukanya aurat. Saq selanjut, saq batalang sembahyang saq selanjut, wal istidbarul kiblah, yakni membelakangi kiblah. Nambe kene membelakangi kiblat, para jamaah sekalian, saq batalang sembahyang, misal tiang pelungguh waktu eleq salam. Biase niki terjadi. Eleq waktu meq salam. Tiang pelungguh mengucapkan assalamualaikum warahmatullah, ini mun pemilu, milu barang awak. Kena assalamualaikum unin awak milu. Batal sembahyang tiang. Lamun termasuk nike membelakangi kiblat. Jari saq waktu kena assalamualaikum nike otak doang nike awak din kanggo muit. Jari lamun milu awak kena assalamualaikum warahmatullah, batal, langsung batal sembahyang. Niki yang pun kena wal istidbarul kiblah. Ka an yaj'alaha khalfa zahrihi, manik ulama. Dia jadikan kiblat itu membelakangi, kiblat itu bukan di mukanya. Selanjutnya saq batalang sembahyang. Nah, niki pegawean-pegawean saq batalang sembahyang niki, para jamaah sekalian, baik pelungguh tiang taon ne hukum maupun endin taon ne hukum, tetep hukum membatal sembahyang. Apalagi miaq taon hukum mun ndeq gaweq. Endin taon ne doang hukum, tetep hukum batal. Ie pun bemanik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kena lueq neleq umat kesembahyang, laguq ndeq sembahyang. Sengaq saq mun gaweq sembahyang nike lueq entaoq saq salaq care ente sembahyang. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, kena as-salatu inna, padahal Allah Subhanahu wa taala bemanik, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Laguq berembe entan ini tertegah pegawean mungkar nike isiq sembahyang, ndeqman kena entan gaweq. Gerakan apa? Per tiga kali pergerakan, ngene kan? Berturut-turut. Nambe kenen tiga kali pergerakan berturut-turut eleq sopoq anggote badan. Saq temaksud ndeq sopoq anggote, ndeq sopoq barang. Ndeq sekeq anggote, eleq selapuq anggote badan. Tiga kali berturut-turut. Ndeq kenen tiga kali berturut-turut, misal, nane tiang pelungguh bergerak. Araq dengan ngengat. Misal, araq ulah tu. Ngengat mandang ngetu, ini terekeng sekeq. Satu kali pergerakan. Ngengat mandang ngetu, terekeng satu kali pergerakan. Malik imam, endah rembak imam, misal, saq bergerak dait ulu, berarti due pergerakan. Pade dait baruq eleq waktu angkat imam. Taoq saq ndeq tesunatan. Taoq saq angkat ime taoq tesunatan maraq baruq araq empat taoq. Saq pertame, waktu takbiratul ihram. Ini sunat. Waktu takbiratul ihram. Dengan wah takbiratul ihram, ingat, ini dalam tiang pelungguh sembahyang Allahu Akbar. Mbe lain, dendeq lepas ya terus. Lamun lepas ini karena ini bukan sunnah. Lepas me terus ni wah lain, lain-lain. Nah, Allahu Akbar langsung ngojok. Lamun lepas itu wah due bergerak. Angkat me malik wah due bergerak, berarti batal sembahyang tiang. Hati-hati. Semenuan juaq, ini pertama. Ini saq kedue. Pesunatan tele takbir atau ele abaran angkat ime nike araq empat taoq. Bareh ie tuis ele rekaat saq pertame, Allahu Akbar, langsung mangkat ime. Padahal ndeq naraq sunnah. Ndeq naraq sunnah. Pesurut langsung ojok ti. Nah, laguq mun gawe bareh angkat. Belakang malik wah lebih dari empat jari batal sembahyang. Iya, aku tesuruh hati-hati leq dalem sembahyang. Nah, kecuali saq temaapang leq dalem kanggo bergerak, saq temaapang leq dalem tiang pelungguh nyangke sembahyang nike hanya rambut ime dait kelipan mate. Lamun mate, jaq pire-pire kali bekedip, temaapang. Atau ime, pire-pire kali ngaoq misal. Boleh. Nah, berembe tadi ngaoq kadang saq ndeq batal sembahyang, andeq ti taoq berangkat. Ngakoq, tepe ke menung momot. Momot ime ni, ade nengkah bergerak mah. Nah, mun genit laloq, kedepet, sekeq jari nonjol. Ade nini kudu bergerak siku. Ni pire-pire kali ngaoq kendeq mbah, asalkan nini bergerak si. Ampun, menu. Nintan ngaoq, nini menuntan jabatan. Karena bergerak siku. Jari pedepet, ni jaq kanggo berembe-rembe pire-pire entah mengaoq, ni jaq kanggo asalkan jangan ikut bergerak siku. Eleq dalem pergerakan. Jelas? Hah? Terus sekali, pire kali lain pelai. Ndeq naraq aran sekali tie. Atas lain angkat baruq sepekeng sekali. Malik perut, terus malik pekeng sekali. Due kali, malik metulu aja ketu, wah telu, batal sembahyang. Ie pun tekene tiga kali pergerakan berturut-turut. Embe entan temaraq baruq, andene berakap tepe ke julu momot jari ime ni. Engkah bergerak, engkah bergerak. Namun ni kadu ngaoq menu, pire-pire kali meq kaoq isiq rambut ime tejaq, ndeq mbah, asalkan ni ndeq milu bergerak siku. Nah, niki ya. sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan seperti demikian. Dari ulama bemanik telu kali berturut-turut nike dalam anggota awak, ndeq sopoq anggota. Jadi ada jelas pemahaman. Lamun sopoq anggota jaq, lamun sopoq anggota jaq harus telu kali berturut-turut. Laguq taoq lalen tiang pelungguh di dalam tiga kali pergerakan berturut-turut dalam semua anggota. Bapak, lagi ngambil teletung. Batal sembahyang. Iya, mun kena telu kali berturut-turut. Jari nike. Iya, ampun tesuruh sembahyang nike momot eleq awal sampai, cuma yaq ikuti embe saq tesunatan, embe taoq saq wajib. Enggak. Nah, selain di sini gawe tebeng te aparan, tepiaan, teaturan. Lamun lain isiq momot, selain isiq saq sunat dait saq wajib tegawe, tebeng aturan dendeq sampai telu kali berturut-turut. Iya, aturan. Selanjut, minum dan makan dan minum. Nah, niki makan dan minum niki ndeq tepae besuap. Ndeq tepae nomo, nampun batalan sembah. Makan dan minum, misal tiang pelungguh elor, mbai ngukur eleq dalem nyangke sembah, ngukur melor. Amun tosaq pe kanggo. Nah, lamun belet jaq batal sembah. Berlainan lamun puase. Lamun puase jaq kanggo enem, napa, kanggo enem elor. Lamun sembahyang jaq batal ite enem elor. Ya, perbedaan deleq dalem puase dait sembahyang. Nah, lamun puase jaq sebatas ndeqman sugun elor nike eleq batas gigi, kanggo enem. Enem ya, baik. Selame ndeqman sugun oleq gigi. Nah, lamun sembahyang jaq sebarang setitik pun enem elor waktu jangke sembahyang, batal sembahyang. Iya, ampun kena wasyurbu, nah, wal aklu wasyurbu. Mangan dait ngenem. Embe kena mangan, dewek tekematian, misal netu pada dengan baca Fatihah mu tengaq lain, sugun nilis lah gigi, mut belet. Berarti nike mangan, batal sembahyang. Nah, jari maraq nike para jamaah sekalian, yang kena wal aklu wasyurbu. Selanjut, sambatalan sembahyang saq ke-10, wal qahqahatu, yakni saq secara kelelek dalam sembahyang, nengkikik dengan sembahyang, misal neng boyong babaran, araq dengan lucu lalu bejulut sembahyang, misal nengkikik, batal sembahyang. Nah, lamun sekedar senyum jaq, ndeq batal sembahyang. Kecontohan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada suatu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senyum dia waktu sholat. Waktu selesai sembahyang, teketuan si para sahabat. Lima ya Rasulullah, limaza an yatabassama fis shalah? Eh Rasulullah, kembeq senyum baruq waktu sholat? Napi jawab Rasulullah? Ya, jawab Rasulullah, ya baruq waktu saq sembahyang, turun malaikat Mikail. Mu sampean karaq masalah. Mu iye aku tersenyum manik Rasulullah. Artin para jamaah sekalian, lamun tiang pelungguh sekedar tersenyum waktu solat, ndeq nembatalang sembahyang. Laguq lamun sampai keluar suara jaq, batal sembahyang tiang pelungguh. Jari hati-hati para jamaah sekalian, leq dalem tiang pelungguh gaweq esaran sembahyang niki. Iye ampun tesuruq betul-betul entan pelajari, sengaq araq sekediq pegawean ancur saq selapuq. Sekedar te penguit, te misal nime ente maraq baruq, laguq salaq taun nguit, ndeq taun saq sunat taun nguit, batal sembah. Ya. Angkaq nggih, saq sekediq-kediq. Sengaq dengan ndeq niniq rebaq isiq batu. Nah, lamun te ngiring bicara kelebihan-kelebihan jaq, laguq saq pokoq ndeq iniq sah, apalagi kelebihan iniq araq. Contoh, misal, ndeq contoh, ini dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Sholatu imaduddin," kan? Sembahyang itu adalah tiang agama. Lamun ndeq kuat tiang niki, berembe entane araq kelebihan. Maraq misal lolong kayu, iye jari lolong adalah sembahyang. Lamun buaqan, lamun daun, itu adalah kelebihan-kelebihan eleq solah lolong, solah buaq. Mokoh lolon, solah daun. Nah, laguq lamun payah lolon, berembe entan yaq bebuaq. Nah, iye pun kena, jangan kita hanya selalu memikirkan kelebihan-kelebihan doang yaq bicara, laguq cara awal modal nike iye salah. Kita harus beranjak eleq awal. Nah, mungkin lamun ada pikiran kelebihan, ya, kan? Sekedar kita akan mendengar pengajian, misal, mau pahala maraq dengan ibadah sembahyang sunat 1000. Osok isi? Nah, batal niki. Iya, batal. Nah, pire kali bergerak jari niki, kan? Nah, kecuali lepet entan. Nah, maraq niki. Misal niki genit. Hah? Nyetek. Prek sekali. Nah, mau foto nanu meni si pemeni, ndeq batal. Karena ini ranggut niki dindeq milu muet tomat. Nah, lamun milu bergerak tomat, enggak batal. Jari marentang saq leq ime baruq niki. Nah, jari marentang saq leq ime. Niki jaq kanggo nindiq milu bergerak ku siku. Pade baruq-baruq genit naik. Sekali pemenuq, lepet sekali. Kamu foto niki si mending, mending batal. Karena ndeq milu ngikut tomat. Nah, jadi maraq niki para jamaah sekalian, mangkin niki wah azan, ngabur waktu, ngiring tutup mangkin. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki untuk bersama-sama membaca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga beliau memberikan nanti syafaat di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Tuhan kaji neneq kaji ampuni gamaq dose salaq kaji. Tuhan kaji neneq kaji dusun kedue inaq kaji dusun kedue inaq kaji dusun selapuq guru-gurun kaji dusun kedue inaq kaji dusun selapuq jemaah.